Please subscribe, like, comment, share, and ring the bell. Kebahagiaan orang fasik semu. Dari Daud. Jangan marah karena orang yang berbuat jahat. Jangan iri hati kepada orang yang berbuat curang. Sebab mereka segera lisut seperti rumput dan layu seperti tumbuh-tumbuhan hijau. Percayalah pada Tuhan dan lakukan yang baik. Diamlah di negeri dan berlakulah setia. Dan bergembiralah karena Tuhan, maka Ia akan memberikan padamu apa yang diinginkan hatimu. Serahkanlah hidupmu kepada-Nya, pada Tuhan, dan percayalah kepada-Nya, dan Ia akan bertindak. Ia akan memunculkan kebenaranmu seperti terang, dan hakmu seperti siang. Berdiam dirilah di hadapan Tuhan, dan nantikanlah Dia. Jangan marah karena orang yang berhasil dalam hidupnya, karena orang yang melakukan tipu daya. Berhentilah marah dan tinggallah panas hati itu. Jangan marah, itu hanya membawa kepada kejahatan. Sebab orang-orang yang berbuat jahat akan dilenyapkan, tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan akan mewarisi negeri. Karena sedikit waktu lagi, maka lenyaplah orang fasik. Jika engkau memperhatikan tempatnya, maka ia sudah tidak ada lagi. Tetapi orang-orang yang rendah hati akan mewarisi negeri dan bergembira karena kesejahteraan yang berlimpah-limpah. Orang fasik merencanakan kejahatan terhadap orang benar dan menyertakan dirinya terhadap dia. Tuhan menertawakan orang fasik itu, sebab ia melihat bahwa harinya sudah dekat. Orang-orang fasik menghunus pedang dan melentur busur mereka untuk merobohkan orang-orang sengsara dan orang-orang miskin, untuk membunuh orang-orang yang hidup jujur. Tetapi pedang mereka akan menikam dada mereka sendiri, dan busur mereka akan dipatahkan. Lebih baik yang sedikit pada orang benar daripada yang berlimpah-limpah pada orang fasik. Sebab lengan orang-orang fasik dipatahkan, tetapi Tuhan menopang orang-orang benar. Tuhan mengetahui hari-hari orang yang saleh, dan milik pusaka mereka akan tetap selama-lamanya. Mereka tidak akan mendapat malu pada waktu kecelakaan, dan mereka akan menjadi kenyang pada hari-hari kelaparan. Sesungguhnya orang-orang fasik akan binasa. Musuh Tuhan seperti keindahan padang rumput. Mereka habis lenyap bagaikan asap. Orang fasik meminjam dan tidak membayar kembali, tetapi orang benar adalah pengasih dan pemurah. Sesungguhnya orang-orang yang diberkatinya akan mewarisi negeri, tetapi orang-orang yang dikutukinya akan dilenyapkan. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh, tidaklah sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Dahulu aku muda, sekarang telah menjadi tua, tetapi tidak pernah kulihat orang benar ditinggalkan atau anak cucunya meminta-minta roti. Setiap hari ia menaruh belas kasihan dan memberi pinjaman, dan anak cucunya menjadi berkat. Jauhilah yang jahat dan lakukan yang baik, maka engkau akan tetap tinggal untuk selama-lamanya. Sebab Tuhan mencintai hukum, dan ia tidak meninggalkan orang-orang yang dikasihinya. Sampai selama-lamanya mereka akan terpelihara,
Tetapi anak cucu orang-orang fasik akan dilenyapkan. Orang-orang benar akan mewarisi negeri dan tinggal di sana senantiasa. Mulut orang benar mengucapkan hikmat dan lidahnya mengatakan hukum. Taurat Allah ada di dalam hatinya, langkah-langkahnya tidak goyah. Orang fasik mengintai orang benar dan berikhtiar membunuhnya. Tuhan tidak menyerahkan orang benar itu ke dalam tangannya. Ia tidak membiarkannya dinyatakan fasik pada waktu diadili. Nantikanlah Tuhan dan tetap ikutilah jalannya, maka ia akan mengangkat engkau untuk mewarisi negeri, dan engkau akan melihat orang-orang fasik dilenyapkan. Aku melihat seorang fasik yang gagah sombong, yang tubuh mekar seperti pohon aras Libanon. Ketika aku lewat, lenyaplah ia. Aku mencarinya, tetapi tidak ditemui. Perhatikanlah orang yang tulus dan lihatlah pada orang yang jujur. Sebab pada orang yang suka damai akan ada masa depan. Tetapi pendurhaka-pendurhaka akan dibinasakan bersama-sama, dan masa depan orang-orang fasik akan dilenyapkan. Orang-orang benar diselamatkan oleh Tuhan. Ia adalah tempat perlindungan mereka pada waktu kesesakan. Tuhan menolong mereka dan meluputkan mereka. Ia meluputkan mereka dari tangan orang-orang fasik dan menyelamatkan mereka, sebab mereka berlindung kepadanya. Amin. Terima kasih. Terima kasih. Sungguh kau ajaib Tuhan. Sungguh kau mulia Tuhan. Kau perkasa dalam segala perbuatanmu. Kau ajaib dalam segala jalanmu. Oh Tuhan, kami masuk pelataran-Mu dengan membawa pujian, dengan hati yang tertuju hanya pada Yesus. Oh Tuhan, Tuhan, di tempat ini ku memuji-Mu, di tempat ini kami menyembah-Mu, di tempat ini kami tinggikan nama-Mu, ya Tuhan, ya Allah. Kau segalanya bagiku, kau pengharapanku, kau penolong yang setia. Allahku, oh, haleluya, haleluya. Inarala masyaka narala maya narala mo. Inarala maya narala maha narala maya se narala maya narala mo. Inarala maha namasyaka narala maha narala mo. Ku sembah kau Tuhan, ku tinggikan nama-Mu, ku muliakan kau Tuhan, lebih dari segalanya, lebih dari segalanya. Shakara la pata karala maya sor
narala masya narala patakara la patakara la maya se ora patakana rala bahara patashakara la bahara bayara la ho. Segenap hati kami menyembah-Mu Tuhan. Betapa dahsyat Engkau Tuhan, Pencipta segala yang ada, dulu, sekarang, sampai selamanya. Selami pikiranmu, tak terukur panjang setiamu, dulu sekarang sampai selamanya, hanya hadapan-Mu Tuhan, kami mau nyatakan betapa dahsyat Engkau. Betapa dahsyat Engkau Tuhan, Pencipta segala yang ada, dulu sekarang sampai selamanya. Hanya terselami pikiranmu, tak terukur panjang setiamu, dulu sekarang sampai selamanya, hanya Engkau Tuhan ku yang lain Tuhan,
hati, memujamu dengan segenap hati. Oh, kau Tuhan, kau Allah, kau Raja. Glory. Penuhi hati kami dengan ucapan syukur Tuhan. Penuhi lidah bibir kami dengan nyanyian baru. Oh, biarlah segenap hati kami menyembah-Mu. Biar segenap batin kami menyembah-Mu. Biar segenap kekuatan kami meninggikan nama-Mu. Oleh karena setia-Mu, oleh karena kemurahan-Mu yang lebih daripada hidup, bahkan untuk selamanya bibir kami memegahkan Engkau Tuhan, meninggikan nama Yesus, memuliakan nama Yesus. Syakarala patarala bahara masekelarala bahara mo syara bahara bayarala patakarala bahara bayase. Mari bawa kami masuk lebih dalam lagi, bawa kami masuk lebih dalam lagi, sampai ke ruang maha kudus, sampai menikmati kasih dan anugerah-Mu. Oh Tuhan, menyembah-Mu Allah yang maha kudus, menyembah-Mu Yesus yang maha kudus. Oh, terima kasih. Engkau Allah yang besar, Engkau Allah yang ajaib. Kuasa-Mu tidak tergoyahkan, kerajaan-Mu tidak tergoncangkan, kuasa-Mu tidak pernah berubah, dahulu, sekarang, selama-lamanya. Oh Tuhan, sebab kami tahu yang terutama dalam hidup kami adalah meninggikan nama-Mu. Engkau kebutuhan terbesar kami. Amin. Engkau keperluan kami yang paling utama. Amin. Engkau yang kami inginkan lebih dari segalanya. Terima kasih Tuhan. Yang terutama di dalam hidup ini, meninggikan nama Yesus. Yang terutama di dalam hidup ini, memuliakan nama-Mu. Yang terutama di dalam hidup ini, meninggikan nama Yesus. Yang terutama di dalam hidup ini, memuliakan nama-Mu. Haleluya, haleluya.
cinta Yesus. Haleluya, haleluya, saya cinta Yesus. Yang terutama di dalam hidup ini, meninggikan nama Yesus. Yang terutama di dalam hidup ini, memuliakan namamu. Mari sekali lagi nyatakan yang terutama. Bahwa setiap kami selalu meninggikan namamu. Bahwa setiap kami senantiasa mengutamakan Engkau Tuhan. Engkau yang utama, Engkau yang pertama. Memuliakan namamu. Haleluya, haleluya, saya cinta Yesus. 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 Haleluya, haleluya, saya cinta. Sekali lagi nyatakan haleluya. Kau yang terutama dalam hidupku, Kau yang terutama dalam hidupku, kasih dan anugerah-Mu, kebaikan-Mu, kemurahan-Mu menyertai setiap langkahku. Kau yang terutama di tempat utama, Kaulah segalanya, Tuhan, Tuhan. Biar hati kami menyembah-Mu, Tuhan. Biar segenap jiwa kami menyembah-Mu, ya Tuhan. Bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Mu, bahwasanya untuk selama-lamanya kemurahan-Mu, bahwasanya untuk selama-lamanya anugerah-Mu. Kau yang menyelamatkan kami, Tuhan.
Engkau yang memilih kami, Engkau yang menjadikan kami berharga, Engkau yang menjadikan kami baru. Oh, segenap hati kami, segenap jiwa dan hidup kami menyembah-Mu ya Tuhan. Ya narala patakara lapata syakara lapata karala mayase hirala patakara lapata syakara patakara bahara matara lamayase hinarala mayanarala bakara basyakara lapatara lamayase Inara la bakara bahara maseke lara la maya lara lobo Ira la bara batara la bahara masya nara bahara maya serere Oh iya nara la bakara la masya nara la mo Ira batara la bahara batokone mahala lara Kudus, kudus, kudus engkau Kudus, kudus, kudus Engkau Tuhan. Kudus, kudus, kudus Engkau Allah Maha Kudus. Yanarala maya syakara patakara bahara lamu. Kinarala maya narala bahara patakara lamaya segera lama. Hora patakara lama takara lamaya segera. Sebab begitu besar kasih setia-Mu atas kami, sehingga Engkau menyelamatkan kami. Engkau Allah tidak pernah memandang masa lalu kami. Engkau Allah tidak pernah memandang latar belakang kami. Sungguh kasih-Mu besar, sungguh cinta-Mu besar, lebih besar dari segalanya, lebih tinggi dari langit biru, lebih dalam dari lautan. Oh Tuhan, betapa kami merenungkan kasih setia-Mu atas hidup kami. Betapa kami merenungkan betapa kasih setia-Mu atas kami. Betapa kemurahan-Mu atas hidup kami. Betapa perkenanan-Mu atas hidup kami senantiasa nyata Tuhan. Oh rapata karala mata syakarala pata karala mu kinarala bahara pata karala pata karala masye narala pata karala mu she rapata karala bahara pata karala bahara pata karala mayase inarala pata karala masya narala pata karala mayase oh narala pata karala mayasya syukur Syukur, syukur, syukur Tuhan. Terima kasih. Banyak yang Kau perbuat di dalam hidupku. Rancangan terjadi di hidupku, Bapa yang mengerti segala yang ku perlu, kasih-Mu sempurna nyata dalam hidupku. Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur dalam hidupku kembali.
ucapan syukur kami Tuhan. Banyak yang Kau perbuat di dalam hidupku, rancangan Bapa yang segala yang kami perlukan dan kami butuhkan, oh semuanya Tuhan sediakan atas hidup kami. Kasih-Mu sempurna, nyata dalam hidupku. Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan. Kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, ku bersyukur Bapa. Bersyukur Tuhan buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur Tuhan. Oh, kami bersyukur, hormat, kami beri pujian, kami beri kemuliaan hanya bagi-Mu. Ku sembah, ku sembah, ku sembah, ku muliakan, ku tinggikan. Biar hidup kami dipenuhi dengan ucapan syukur, biar hati kami senantiasa dipenuhi dengan ucapan syukur, biar hati kami berlimpah dengan ucapan syukur. Sepanjang hidup kami selalu bersyukur pada-Mu. Atas segala yang Tuhan berikan dalam hidup kami, atas semua yang Tuhan kerjakan atas hidup kami, oh kami bersyukur Tuhan. Atas segala yang terjadi dalam hidup kami, kami mau bersyukur. Atas segala yang kami terima, kami mau beri syukur. Atas segala keadaan, kami beri syukur. Glory, glory, glory.
Haleluya. Haleluya. Kinarala mata syakaralamu. Urapata kanarala bahara pata syakarala pata karala maya naralamu. Inderela pata karala pata syakara bahanaralamu. Inarala maya narala pata karala maya naralamu. Sungguh Engkau hadir Tuhan. Sungguh Engkau nyata Tuhan. Sungguh Engkau bergerak dan bekerja di tengah-tengah kami, Roh Kudus. Kami tahu ini saatnya Engkau berkarya dan bekerja. Kami tahu ini saatnya Engkau nyatakan kuasamu di tengah-tengah kami. Kuasamu yang memulihkan, kuasamu yang menyembuhkan, kuasamu yang membebaskan, kuasamu yang memberi kemenangan demi kemenangan atas hidup kami. Kuasa Roh Kudus mengalir memenuhi setiap kami. Amen. Mengubahkan hidup kami. Amen. Bahkan membawa pemulihan bagi kota bangsa kami. Bagi bumi ini Tuhan, Kau nyatakan lebih lagi anugerah-Mu. Kurama syakana mata kala. Terima kasih. Terima kasih. Renungan keluarga Allah. Manfaat pujian dan penyembahan saat berpuasa. Rema hari ini, Mazmur 100 ayat 4. Masuklah melalui pintu gerbangnya dengan nyanyian syukur, ke dalam pelatarannya dengan puji-pujian. Bersyukurlah kepadanya dan pujilah namanya. Ketika Anda memasuki sejumlah kota besar di dunia, Anda akan bertemu dengan pintu-pintu gerbang yang terkenal seperti Gerbang Brandenburg di Berlin, Gerbang Java di Yerusalem, dan gerbang-gerbang di Downing Street, London. Baik dibangun dengan maksud untuk pertahanan atau seremonial, gerbang-gerbang tersebut menggambarkan adanya perbedaan antara berada di luar atau berada di dalam suatu area tertentu dari kota tersebut. Sebagian gerbang itu dalam keadaan terbuka, sebagian lagi tertutup bagi umum dan hanya dibuka untuk orang-orang tertentu. Sebelum memasuki pelataran Bait Suci, juga terdapat gerbang yang berfungsi sebagai pintu masuk menuju Bait Suci tersebut, sehingga tidak semua orang bisa masuk dan keluar secara sembarangan. Begitupun ketika orang-orang hendak masuk lebih dalam lagi ke ruang suci maupun ruang maha suci, hanya orang-orang tertentu saja yang bisa melewati batas antar ruang maupun tirai yang memisahkan area yang satu dengan yang lainnya. Namun ada satu pintu gerbang yang tidak pernah tertutup, yaitu pintu gerbang untuk masuk ke hadirat Allah. Jika pada masa lalu hadirat Allah dibatasi oleh Bait Suci, pada masa sekarang kehadiran Allah tidak dibatasi lagi oleh ruang ataupun media apapun. Karena kematian Kristus sudah membuka jalan bagi kita orang-orang percaya untuk datang langsung ke hadapannya. Seperti yang tertulis dalam Mazmur 100 ayat 4, kita dapat masuk ke dalam hadirat Allah dengan puji-pujian. Pujian dan penyembahan adalah hal yang disukai oleh Tuhan. Dia begitu menikmati ketika anak-anaknya memuji dan menyembahnya. Ini juga menjadi alasan mengapa pujian dan penyembahan kita saat berpuasa dapat menarik kuasa Tuhan turun atas hidup kita. Ya, saat hati Tuhan disenangkan, Dia mencurahkan kuasanya dengan dahsyat dan tidak ada yang dapat menahannya.
sehingga kita bisa masuk ke dalam momentum luar biasa yang mengubahkan krisis terbesar sekalipun menjadi kesaksian besar. Renungan, angkatlah pujian dan penyembahan saat berpuasa. Doa untuk hari ini, Tuhan Yesus, terima kasih untuk kebaikan dan kemurahan-Mu dalam hidup kami. Kami percaya bahwa Engkau senantiasa rindu untuk mencurahkan berkat dan anugerah-Mu bagi kami. Ajar kami untuk dapat terus membangun pujian dan penyembahan selama kami berpuasa, sehingga kuasa-Mu dinyatakan dalam hidup kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Terima kasih Tuhan. Kami ada sampai dengan hari ini semua karena kemurahan dan anugerah Tuhan. Kami diselamatkan oleh karena kemurahan-Mu. Kami dipilih oleh karena kemurahan-Mu. Dan kalau kami hidup, kami mau hidup bagi Engkau. Kami tahu Tuhan, seumur hidup kami adalah penyembahan bagi-Mu. Seumur hidup kami adalah penyembahan bagi Engkau. Hidup kami menjadi bait-Mu, hati kami menjadi rumah-Mu, tempat kediaman-Mu di mana Engkau berkenan hadir dan bertahta selamanya atas hidup kami. Dengan apa kami membalas kebaikan-Mu Tuhan? Selain dengan mempersembahkan pujian kami yang terbaik, penyembahan kami yang terbaik, bahkan mempersembahkan hati dan hidup kami hanya yang terbaik bagi Engkau. Kami angkat hati kami, kami angkat tangan kami, kami angkat wajah kami Tuhan. Oh, kami berikan yang terbaik Yesus bagi-Mu. Tuhan, ku serahkan hatiku. Amin, amin. Semua ku berikan pada-Mu. Kuduskan kami Tuhan, tuluskan kami agar aku menyenangkan-Mu, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu.
Mengasihimu, kasihimu hanya itu kerinduanku. Mengasihimu, kasihimu hanya itu. Katakan sekali lagi, mengasihimu. Kami mau terus melayani-Mu, oh Tuhan, Tuhan. Selamanya kami mau menjadi penyembah-Mu. Selamanya kami mau meninggikan nama-Mu. Selamanya kami mau mengagungkan nama-Mu, Tuhan. Setiap waktu, setiap saat, setiap nafas kami mau menyembah-Mu. Oh Tuhan Yesus, hanya Kau yang kami sembah, hanya Kau yang kami tinggikan dan kami agungkan. Oh Allah yang baik, Allah yang suci, Allah yang mulia, Allah yang kudus, dan Allah yang melakukan perkara besar di tempat ini. Allah yang mengadakan mukjizat, Allah yang memberi pengharapan, Allah yang memberi kekuatan baru, Allah yang memberi kemenangan, Allah yang heran, Allah yang besar. Kau sanggup, Kau sanggup, Kau sanggup, Kau sanggup. Oh Tuhan, Engkau layak terima pujian kami, Engkau layak terima penyembahan kami, Engkau layak terima sanjungan kami, Engkau layak terima segala yang terbaik, Tuhan. Oh, hanya yang terbaik yang kami bawa di hadapan-Mu, hanya yang terbaik yang kami mau persembahkan di atas mesbah-Mu. Bukan hanya nyanyian, bukan hanya lagu, tetapi hati yang menyembah yang kami mau persembahkan. Oh, rapata karala bata syakara la bayara la bayara la bayara la mo. Syara bapa bata karapata karala bata karala maya sekera la mo. Hinara la bata karala bata syakara la bata karala bata karala mo. Syara la bata karala bayana rala maya rala maya se. Hinara la bata rala masya rala mo. Menjadi seperti yang Kau mau, menjadi serupa dengan gambar-Mu, menjadi seperti Engkau Yesus. Berjalan dalam kehendak-Mu, berjalan dalam rencana-Mu Tuhan. Ramayana ramasyakara patakara lamayase. Hinara patakara lapatakara lamayaso. Oh Tuhan, Tuhan, Tuhan.
karena kami tahu ada anugerah yang besar di balik ucapan syukur kami. Ada anugerah yang besar di balik pujian dan penyembahan kami. Saat kami mengangkat tangan kami menyembah-Mu, saat kami mengangkat hati kami menyembah-Mu, kami tahu Roh-Mu sedang bekerja. Engkau bertahta, Engkau hadir dengan segala kuasa dan mujizat-Mu. Saat kami mengutamakan Engkau dalam hidup kami, oh Tuhan, maka Engkau mengerjakan perkara-perkara yang besar atas hidup kami. Bahkan saat kami berani untuk membangun pondok Daud-Mu dalam hidup kami di tempat ini, kami tahu Engkau Allah yang bertahta. Engkau akan bekerja, Engkau akan berdaulat dan menyatakan kemuliaan-Mu di tengah-tengah kami. Ajar kami mengutamakan Engkau ya Tuhan. Ajar kami mendahulukan Engkau. Ajar kami menjadikan Engkau sebagai pusat kehidupan kami. Di pondok Daud-Mu ini kami menyembah. Di pondok Daud-Mu ini kami memuja-Mu Tuhan. Inarala pata karala pata she. Haleluya, haleluya. Oh namarala pata karabahara pata she. Rabayalaralamu. Terima kasih, terima kasih. Jadikanku pondok Daud-Mu yang berkenan. Jadikanku penyembah-Mu yang Kau suka, bukan hanya laguku, bukan hanya nyanyianku, tapi hati yang menyembahku bawa padamu. Jadikanku pondok Daud-Mu yang berkenan. Jadikanku penyembah-Mu yang Kau suka, bukan hanya lagu, bukan hanya nyanyianku.